Siyabonga buholi bukhona bamoya wakho loyingcwele loholelana kulo lonke liqiniso. Thank you, Lord. Thank you. Wena lokhethe kuhlala kithi. Wena lokhethe kwenta sigodlo empilweni yethu. Sithi bayethe kuwe. Ludvumo lonke, Nkosi, nengatimulo nemandla nebukhosi kungekwakho. Siyabonga, Msindzisi wethu. Kalikhatimuliswe ligama lakho. Thank you, Lord. Ngaye Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Amen, bazalwane, ngicela sibashayele tandla. Thank you very much. Thank you. Thank you, praise team. Sisamkhonda uNkulunkulu nangekuhlabelela, ngikhumbula liciniso lekuthi kumkhonda kwethu, worshiping God, kulesikhathi Jesu seka sivulela indlela, akusafanani nekumkhonda ku Old Covenant. Esivumelwane lesidzala bebamkhonta banekwesaba, banekucabanga ukuthi engabe lesikwentako kutawukwemukeleka yini, kepha thina sesimkhonta with more life and confidence ngoba sewemukelwa. Kukhonta kwethu akusekho ekucabangeni ukuthi engabe senta kona yini, ngoba siyati ukuthi Jesu sewasentela kona, wasentela kona. So kukhonta kwethu ngiko vele kumele kube ngemandla kakhulu ngoba siyati ukuthi sesendelo. Sekufana ne-team nje, mangabe ema-team bekadlala, i-team yakho idlala, utawucabanga makusayawudlalwa ukuthi hayi cha, ngiyethemba itawina. Mabashaya linye ligoli kusengu 10 minutes, ubahalalisele, but usengabi sure ukuthi engabe kuyawuthi kuhlangana 90 minutes kuyawube kunjani, uze ukhone kuphefumula mashaya imfengwane Rafela. Manje ke thine bazalwane seyakhala indweba, wawina Jesu wethu. So kungako sesihlala endumisweni, sesihlala ekumhalaliseni. KubaseEfeso sahluko 3, sahluko 1 verse 3, nemaKorinte ekucala sahluko 1 verse 30. BaseEfeso sahluko 1 verse 3, maKorinte ekucala sahluko 1 verse 30. Akabongwe uNkulunkulu longuyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Ngube usibusise kuKristu ngato tonke tibusiso tamoya tasezulwini. Usibuse ngathi ngakhi? Ngato tonke tibusiso. Mawungasi nje uyaya, mawungathi ake sewuye ezulwini uyohlola tibusiso. Yebo ke, uNkulunkulu akasweli lutho. Kepha ngiyacabanga nje uma bekungathiwa ufike engilosini ezulwini, uyabuta uthi tingakuphi tibusiso la? Ingilosi ngathi hayi, setathululelwa tonke emhlabeni kulabangcwele, ngoba lithi sibusiswe ngato tonke. Kusho ukuthi kude lokwasala, sibusiswe ngato tonke ngoba tidzingeka la sila emhlabeni. EmaKorinte ekucala sahluko 1 livesi laka 30. Yena ungumthombo wempilo yenu kuJesu Kristu. Lamenda waba kuhlakanipha kwenu, nekulunga, nekungcweliswa kanye nekuhlengwa. Yena ungumthombo wempilo yenu ku Jesu Kristu. In Christ or in Jesus Christ. Ungumthombo wekuphila. Lokusho ukuthi kuphila kwethu, kuphila kwalokholwako kukuJesu. Njengaloku kuphila kwefish kusemandini. Kuphila kwalokholwako kukuJesu njengaloku kuphila kwenhlanti kusemandini. uNkulunkulu. Wente yonke intfo yaba nendzawo la iphila khona, iflourishe khona. Libhubesi mawungalithatha ulivalele endlini lingafa, ngoba impilo yalo is not within the walls of a house, kepha impilo yelibhubesi, it's in the wilderness, isehlane. Uma ungathatha ifish uyikhokhe emantini uyibeke esihlabathini, ingafa ngoba impilo yayo isemantini. Ma ungathatha umuntu umfake emantini ema minutes noma li-hour nje, umcwilisele phasi angafaki lutho, angafa ngoba kuphila kwemuntu akukho emantini, kungetulu kwemanti. Umzalwane impilo yakhe siyibona ikuKristu. Mawususa umzalwane kuKristu, umsusa empilweni. Angasala nawo onke ama activities, but masasuke kuKristu usuke empilweni. uNkulunkulu ubuka impilo yethu ikuKristu. Uma besingacabanga naleli verse kubaseFeso lithi nibusisiwe kuKristu, kusho ukuthi as we are in Christ we are blessed. As we are in Christ, as you are in Christ, uma ukuKristu, noma ngithi ngoba ukuKristu ubusisekile, ngoba ukuKristu ubusisekile. Njengaloku lenhlandi ikhicita kamnanzi mayisemandini, nawe unemkhicito lomnanzi ngoba ukuKristu. Uma singacabanga ngebumnyama, uma umuntu athi ngisebumnyameni lala ngikhona khona ekushoneni kwelanga ebusuku, uthi uyamshayela athi, "Hey, fane ngihleti ebumnyameni." Awucabangi ukuthi mawungathi uyefika kuye utawukhanza situlo simnyama, kepha uba nemcondo ukuthi awukusho ukuthi kucishile gesi noma akukhanyi noma kwente njani, kepha yena uthi ngihleti kuphi? Ebumnyameni. Lobumnyama angeke ububone ngemehlo physically, noma ngithi ngeke ubuphathe, kepha bu real noma ungabuphathi. NeliBhayibheli ke lithi sibusisiwe kuKristu, lithi sinekuphila kuKristu, lithi sihleti kuKristu. John 15 uthi Jesu, "Hlalani kimi, hlalani kimi." Lo Jesu asimboni njengalobumnyama, singeke sibuphathe, kepha bu real. Na Jesu angeke simphathe ngetandla tethu, yet he is real. Lokuthi asimphathi akusho ukuthi akasi real. Njengaloku ngeke ubuphike bumnyama uthi bumnyama abukho ngoba abuphatheki. Lapha ke livi laNkuluNkulu likhuluma ngekubusiseka. Sihloko sami ke ngitawukhuluma ngaso lesithi ubusisekile kuKristu. Ngifuna sithi cabanga kanjalo, bazalwane. Ungathi cabanga ukuthi ubusisekile ngoba usemsebentini, uyasebenza, ngoba unemali. Ubusisekile ngoba ukuKristu, ubusisekile ngoba ukuKristu. Feel, believe you are in Christ, you are in Christ. Awukho kuKristu ngoba ngiyakhumbula kuleta khashanyana tasemuva ebuncaneni bebaye bafakaze abantu benkosi bathi, "Jesu, ngimuva lapha emathanjeni ami wehla uyenyuka uyanginyakada." Well, kumbe basasho labanye nyalo ukuthi hayi, nangu Jesu uyanginyakada, ngimuva wehla lapha uyenyuka emithanjeni yami. Kepha iBhayibheli, praise God, alisho ukuthi mawumuva akunyakada ukuye. Lithi nje libhala. Ngala uNkulunkulu asibone khona. Ngicabanga labanye bethu noma labanengana bethu uke wahlala wafundza, kwathiwa kunelive lase Australia, kwathiwa kunelive lase Canada, yize ungazange sewuye kulo. Kwabhalwa ngisho etincwadzini, emave ngemave abhalwa, and lamave noma ungakawaboni a-real. La livi laNkulunkulu lisitshela ngempilo nathi in Christ, in Christ. Awucabange njengaloku ungazange sewufike uhlale le Canada, angithi akusho ukuthi ayikho, ibhaliwe etincwadzini. Nathi sibhaliwe ukuthi kunendzawo in Christ, kukhona abantu labahlala kuKristu. Njengaloku kunebantu abahlala eAustralia, kunebantu labahlala kuKristu. There is Christ is our land, Christ is our dwelling. Ngiko uthi uNkulunkulu hlalani, akasasho nekuthi wotani. Why? Ngoba sewuvela usibeke khona, sewuvela usibekile. So mangabe ke uNkulunkulu asibhalela lencwadi leliBhayibheli, wasibona impilo yethu ikuKristu, kusho ukuthi sikuKristu bazalwane. Mangabe uNkulunkulu athi you are blessed in Christ, kusho ukuthi uyasibona vele sibusisekile. Kungako leli Bible seliyabhalwa ke, ngoba angithi lencwadi le ibhalwa njengeti ndzaba ke, ngibekise kanjalo, ema newspaper. Ema newspaper awavami kubhalwa ngetindo tsengakenteki, avama kubhalwa ngetindo lesetentekile, ngema news sekwentekile. So neliBhayibheli ke tikhona tigaba leti prophetic, but uyati kutsini, ngisho le letigaba leti prophetic ezulwini kwathi makuyawubhalwa bese kuvele kwentekile, bese kuvele kwentekile. So leliBhayibheli ke libhalwa ngetinto letentekile, njengekuthini nje, njengekuthi sebaboniwe labangcwele bakuKristu, seliyabhalwa ke ukuthi nibusisekile la nikhona khona, ngoba niyabonakala nikuKristu. Setiyabhalwa ke letindzaba. So akukho lokungakuphikisa nanawe, even when you don't feel like. Angithi kuyenteka ngalesinye isikhathi you don't feel like useswatini, but akushintshi lokuthi useswatini. You don't feel like useveni lakho, endzaweni yakho, but akushintshi lokuthi ukhona khona. Your feelings don't change your residential. Nalapha ke ema feelings ethu ngalesinye isikhathi kungenteka utivele ngathi awukho kuKristu. Oh, praise God, ngiyajabula ukuthi our residence does not change based on our feelings. Asishintshwa ngenxa yokuthi siva sikanjani. Kolose 2 verse number 8, kubase Kolose sahluko 2 liverse laka 8. KumaHebheru sitawubuye sifunze sahluko 7. Bekangaba manengi kona, kepha ambalwa lengitawufuna swanake. Nyalo ngicela sizube sibuke Kolose 2 verse number 8, uthini? Caphelani ke kutsi kubete lonitfumba ngekuhlakanipha nangekukhohlisa lokulite. Caphelani kubete lonitfumba ngekuhlakanipha. Asithumbe kuphi bazalwane? Uma singakhonekitha ngalesihloko sekuthi we are in Christ, kufuna sicaphele kungabikho umuntu losithumbako, losisusako ngekuhlakanipha. Lihumusho lesingisi ngekwehlukana likhona lelithi by philosophy. Kungabikho losiwunga ngekuhlakanipha, ngebuciko bemasu nekuhlakanipha, bakwende kwangazuthi awukho kuKristu, bakwende ucabange ukuthi awukabusiseki ngisho nanawe. Kufuna uticaphele, ucaphele nebantfu labangakutshela ukuthi kuze utobusiseka yenda kanje. Caphela. Lisho njalo livi laNkulunkulu. Chubeka bhuti. Caphelani ukuthi kubete lonitfumba ngekuhlakanipha nangekukhohlisa lokulide. Aniyenge ngemikhuba yebantfu nangetimfundziso temimoya yemvelo emkhatsini. Konke lokho kuphambene nendlela yaKristu. Yeah, konke lokhu kuphambene nendlela yaKristu. Lekumele sikucaphele lokukhona lapha lesikutholako yiphilosophy. Tifundziso tebantfu letinenhlakanipho letsite. Ngikhumbula lomunye, angicabangi ukuthi bekungumoya loyingcwele lona lo lobekenta lenkonzo, ngoba kunetinto letinye lebese tikhomba ukuthi cha, lo mthandekayo kumbe unato tinkinga lo mshumayeli. Uthi lomunye uyathi ngaya lapha ku altar call, ngaya lapha esigucweni, kepha mangibuyele emuva ngabuyela ngicabanga ukuthi kepha bengiyelani, bengiyokwendani vele. Kukhona tinto leti kuwungako, tikuwunge ngangekuthi inhlitiyo yakho uve ucold, uve ubanza mbamba, umangale ukuthi bengentani. Kani moya longcwele kuyafuthumala enhlitiyweni, uhambe wati ukuthi no, something happened here. So kunebantfu, ema philosophers, bantfu labawunga ngekucabanga balethe emanga. Bese kuba nema traditions, timfundziso tebantfu. Timfundziso tebantfu kutaba ngiletindlela letindzala tekwenta tintfo. Le uma sifundza incwadi yemaHebheru ngula sithola khona ukuthi uyathi kunetinto leseta expire, letingasasebenzi. Ingati ayisasebenzi, awusadzingi kuta nesilwane sakho for a sacrifice. Ingati yonke yemihlatshelo yebaJuda ayizange yenta umuntu abe ngcono. Emanti kugeza ibhadi sinyama akusasebenzi. Lithi ke lelivi, caphelani bantfu bema traditions labatanibuyisela entweni lengasasebenzi, leseya expire. Health wasezulwini, moya longcwele, the health ministry of heaven, litiko lelibuke temphilo lechichimako, litiko lelibuke impilo lechichimako lasezulwini. Ngicabanga ukuthi maye libhizi nebakithi emakhaya, emasontfweni, tindzawo ngetindzawo, lihambe liyasusa tinto leti expire, emanti, ingati, tinkhukhu, timbuti, kuthi kususa sinyama. Malongcwele logadzete kuphepha health wise in our spirit ubhizi uyatisusa letinto, kepha umuntu ngoba ingcondo yakhe ayifuni ku disconnecta kuletintfo, tiphindze tibuyele emashelfini, umuntu aphindze abuyele emantini, abuyele engatini, abuyele etilwaneni. Kani ngekweluhlelo lwaNkulunkulu these things never made life better, akuyenda impilo ibe ngcono. So ngithi health wasezulwini ngoba betempilo bakhona labagadze ukuthi masidle ma restaurant, etitolo, asithengiselwa kudla leseku-expire. Kanjalo namoya longcwele ugadzile emhlabeni ukuthi singanathi tintfo leseta expire, singembathi tembatfo leseta expire, singathwali tilwane leseta expire. Lokho akusho ukuthi ngeke ngiyilethe imbuti yami njengemnikelo, kepha hayi ukuthi ngiyilethela kususa sinyama. Ngike ngeva kukhona lenye i-team lapha lenemsebenzi lengitawuthi ifuya timbuti, sebayacoca ke ukuthi hey, uyabona ungayithola ibhizinisi ma ungaba netimbuti nje letimhlophe kuphela, ngoba manenge emacustomer etimbuti letimhlophe. Nami ngemsa wenkosi kukhona lengeke ngatibona la, ngicabanga ukuthi hayi, mangingatithola nje, ngithole letilishumi, ngimultiply letilishumi, noma ungayibita 20 2, hayi 20,000, 2000 noma 5000, ngiyakutshela, uma ngabe sekatsheliwe ukuthi thola imbuti lemhlophe, utayishaya imali. So liBhayibheli lithi singawungwa bantu betimfundziso tebantu leti takutshela ukuthi lokhu kususwa ngembuti lemhlophe, lokhu kususwa ngenghabi, lokhu kususwa ngemanti, lokhu kususwa ngekuthi uhambe uyohlala entsabeni, uhlale liviki lonke. Ngoba khumbula, we are blessed. Angeke sibusiswe emva kwekugeza ngengadi yenkukhu. Sibusisiwe, sibusisiwe. Uyathi ke kunetinto letinye letikwenta ubukeke ngathi awusi blessed. Kunetinto le nawe ngalesinye isikhathi mawuti analyzer, ku ngicoca nalomunye, uthi, "Mfundisi, ayi, ngazi ukuthi angingabusiseki," while ngiyathi ukuthi kukhona tintfo le empilweni yethu kumele siticaphele, tingabe kuchamuka emuva nathi lesiticaphele, tingabi isicalekiso, singadakheli isicalekiso. Mangithi singadakheli, ngilokuthi phela angisesaphuma, sesakhokhwa, senguwe nje longadakhela ukuthi asite ngala sicalekiso. Ngale kwaloko, ngenxa yaKristu siphumile, futhi nakuleto lethi ngumthelela welimuva lethu, uNkulunkulu ngaJesu unemandla kusikhipha completely, perfectly, ngoba wente umhlatshelo lowemukelekako kuNkulunkulu. Kepha ekuphileni uyathi ukuthi siyaphila, uve ngathi awukabusiseki ngenxa yekudefine noma ngenxa yendlela lesichazelana ngayo ukubusiseka. Lokhu maye kwenta abantu baNkulunkulu bamkhonde uNkulunkulu banemthwalo wekwezama ukuthi, hey, angifune kwenta tinto ngcono, angi-improve la, angi-improve la. Njalo ngishide ekucaleni, thine asi-improve, asimkhondi kakhulu kangcono uNkulunkulu. Sithi, bazalwane, asifakane amandla kakhulu khona thine sesimkhonda kangaka nje, azisahlabeleli i-breakthrough, sesihlabela ngoba sekwaba ne-breakthrough ya sihenco selithempeli sesavuleka. Asisahlabeleli ukuthi kuvuleke tinto, sesihlabela ngoba tinto zetavuleka. Haleluya, yes, tinto zetenteka. So but kuyenteka empilweni, ubone uma ngingabekisa, ungumtali, uyakholwa, bantwana bakho ngishisha idada nje, akunampumelelo, akunancubekela phambili, bashaya situngeletane, esikhundleni sesibaye embili baphike kuye emuva, kude losebentako, kude lofundzile, kude lophasako. Ube bathe kwakhala nyonini la, kuphela tincwadzi, kuphele imali, abayi phambili. Bese uyaticabanga ungumntfwana kaNkuluNkulu kuthi kumbe kukhona lengingakwendi kahle. Leyo mcabango le iyasihlupha, ucabange ukuthi kusho ukuthi kukhona lengingakwendi kahle. Ukunakisise lokho lengingakwendi kahle. Kuyenteka futhi ukhanze ukuthi kumbe ekhaya, ikakhulu loku kwendekela bomake, hayi ukuthi bobaba kubentekeli, kepha kuvama kukhala bomake. Ukhanze ukuthi babe wakakho, mangabe sewashada, babe wakakho uphike kunyamalala nje, uthathwa tintfo, uthathwa abafati, uthathwa amantombazane, konke lokwa. Mase uhleti uwetha, sewu-analyze, sewuyacabanga, "Awu Nkosi, engabe yini ngo Search me, O Lord, and know my heart today." Uyabona, sonke isikhathi uhlala une guilty conscience: yini lengingakayendi kahle, yini lengingakayendi kahle? Ngoba ubuka abantwana balomunye, ubabona ngathi bayaphumelela, ubabona ngazuthi bayathinza nje, tinto tikhwebuke. Uyakholwa ubone umtimba kumbe umtimba nomhlaselwa kugula yini, ugule imicabango ifike kumbe netinshumayelo tisho ukuthi ya mangabe ungatihleli kahle uNkulunkulu vele kugula ngeke kuphume kuwe. Uyabona, uhambe uticabange ukuthi Nkosi engaba ngatihleli kuphi, engaba ngatihleli kuphi. But to your surprise, umangale ukuthi kunemuntu longadani naNkulunkulu, longakwati ukuthi ihlela naNkulunkulu, uphila impilo le health, akahleli ndzawo. Umangale ukuthi kunemuntu longadani naNkulunkulu, bantwana bakhe the flying colors, kusho njalo kambe bantwana bakhe bandiza ngemibala yempumelelo, akakholwa, wenta the worst things but uyaphumelela. Uyabona ke lokho ukuthi kungenteka sitijaje kabi, sijajane kabi, sicabange ukuthi ngilokhu wena awendi kahle, kepha nangiya longakholwa, ngisho ukukholwa longadani naJesu, akenti lutho lolubheke ngasebuhleni, kepha kungenteka futhi uyoboleka kuye ngisho imali. Wena ube ukholwa uthi I receive my things in Jesus name, but you have nothing. Uhamba uyoboleka kumuntu longakholwa, bese lo mcabango uthi let me pray more, angizile kakhulu, anginikele kakhulu, angifunze live laNkulunkulu kakhulu. Umthwalo lapho wenta njani? Uyanza. Kanti akukacishwa kubaseEfesu 1 verse number 3, ubusisekile kuKristu. Akukacishwa kubaseEfesu, akukashiwo ukuthi utawubona ngebantwana kuphumelela, akukashiwo ukuthi utawubona ngema breakthroughs, akukashiwo ukuthi utawubona ngekuba healthy 100%. Kuthiwa nje mawukuKristu you are blessed, mawukuKristu ubusisekile, mawukuKristu ubusisekile. So kulokunye sigcina sisolana, niyabona, sikhombana emehlweni, lo munye ukhomba lomunye esweni, lomunye uvikela liso lakhe, kuthi kube bewungibambise kuzileni, kube bewungibambise kusebenteni, letintfo ngabe tiyatendekelela nje, kube bewungibambisa kubantwana, kube bewungibambise ebhizinisini. Ukhanze ukuthi mbamba lo mubi ufuna sisuse umsindo, sikhombane emehlweni, sibese siyakhohlwa ukuthi phela thine we are located in the blessing of the Lord. We are located in the blessing. Sihleti kuKristu, Kristu wethu, ngenxa yakhe sibusisekile. Ngenxa yakhe sibusisekile. Hebheru sahluko 7. Hebheru sahluko 7 verse 18 na 19. Umyalo wekucala sewubekwe eceleni ngenxa yebutsakatsaka bawo nekungabi nalusito kwawo, ngobe umtsetfo awuphelelisi lutfo. Umtsetfo awuphelelisi lutfo. Umyalo wekucala sewentiweni ubekwe eceleni. Umyalo wekucala sewubekwe eceleni. Umyalo wekucala uhambisana nani? Netikhwepha. Uhambisana ne-effort yemuntu. Put more effort kuze ube nebantwana labatingilozi. Put more effort kuze ube ngumzalwane lobusekile. Put more effort kuze kuthi kuvuleke uthole ipromotion. Angisho ukuthi asevilapheni, nikhumbule ngithi nyalo after the new covenant sesenda tintfo ngoba tentekile, hayi ngoba sifuna sitenteke. That is our focus. Kube kubusiseka kusho indlu lenhle yakanokusho, kusho kuba nefenisha nembhedze. Then Jakobe besitamthandazela azaphothuke imphandla, ngoba wathi makasuka kubaba wakhe ambusisile walala esigangeni. Abusisekile Jakobe, azange kwehla indlu endlini, walala endlini, kwachamuka umbhedze nemashida sezulwini lamhlophe, Walala, wangena embhedzeni, wathi loaded with the blessing, walala esigangeni, wacamela ejeni, but he was blessed. Makukhona lebe ungeke ukushintshe ngaye ukuthi le ndoda le noma ilele phasi kepha ibusisekile. Uma ngabe kubusiseka kusho ukuthi ekhaya kini bonke bayakholwa, nebantwana bakho bonke bayakholwa. Lokhu ngisho ngeliciniso lembhalo. Uma ngabe kubusiseka, it means only that nebantwana bakho bayakholwa, nebakini bayakholwa, ngenxa yokuthi usibonelo lesihle, uyakholwa vele wena. Bekungafuna sibuyele siyocisha emavesi lamanye lakhuluma ngabomnakabo Jesu. Uyati ukuthi Jesus Christ the Savior, banakabo azange bakholwe until avuke ekufeni. Waphila impilo lesibonelo Jesu embi kwabo. Mawufundza kuJohane, bathi kuJesu, "Hey, awuhambi uye le, bayakufuna nale." Sahluko 7 verse 5, mangikhumbula kahle. Bese bathi, lithi lapho, ngoba bebangakholwa nguye. Lo muntu lolala nabo la, amultiply tinkwa, ahambe etikwemanti, aphila impilo leyehlukaniselwe uNkulunkulu, kulala kwakhe akaphoci umuntu, avukile akaphoci umuntu, usibonelo selizulu, kepha bomnakabo bamheletela bathi, "Ake nikubuke." They never believed in him. Lokusho ukuthi singabopheli bese siyajajana, ucabange ukuthi ya, mangabe ngibusisekile, ngisibonelo, ngabe bonke bakithi bayakholwa. Utawuba nemthwalo lomkhulu kakhulu, uzile uze uphume emathumbu solo uzama ukuthi bantu abashintshe ngenxa yakho. Khumbula indlela lenzala uNkulunkulu wayikhansela, wathi, "This thing does not bring people to perfection." Ayibendi bantu balungelane naNkulunkulu. You are blessed leni? Ngoba livi laNkulunkulu lithi masiphenduka, verse 19 uthi tene bhuti. Ngobe umtsetfo awuphelelisi lutho, kodwa sesinikwe litsemba lelisha nalelingcono lesingasondzela ngalo kuNkulunkulu. Amen. Niyeva, sesinikweni ke, sesinikwe lithemba lelisha nalelingcono. Nyalo umuntu lokholwako unesibusiso selithemba lelisha, not a new method but new hope, not 10 steps to see your life transformed. Angisho ukuthi ku-wrong lokho, hayi, tinyathelo letilishumi kuze ubone umndeni wakho wonke uthi nama kuJesu Kristu. We are not given methods, but we are given hope. Sinikwa lithemba lelisha, sinikwa themba lelisha. Bantwana basekhaya, tingaba khona tinyathelo, kungaba khona kuzila, kuthandaza more and more, kepha ngicela sikhumbule kuzila kwethu kakhulu akusesikwe ukuthi kutawulunga tintfo. Setilunga ngoba sithi sizilile, sibe sinelithemba lelimile lelithi umpristi wami ukhona, lo nguJesu. Sengiphile ethembeni, hayi etintfweni lengikhona kutenta. Sengiphila ethembeni lekuthi lengingakhoni ukuthi ngingakulungisa ngekukhuluma nangekwenta kwami, ukhona Jesu lokhona kulungisa tintfo. Sengiphila ethembeni, angisendi tintfo kakhulu for a breakthrough. Kungako lapha sifundzile, ungalandzeli. False philosophers and ema traditions ebantfu labatawukusho ukuthi wo, i-breakthrough yaloko. Uyati ke, sigcina siya kubantu. Angibekise, ubona umuntu uyaphumelela, kumbe uphumelela ngenxa yokuthi unemsebenzi, bantwana bakhe bafundzile, bantwana bakhe ababhema, banathi, abendi yonke lemkhuba. Uhambe uyobuta, wenda ngani? Usuke uyofunani? Usuke uyofuna i-method, kani uNkulunkulu akasebenzi ngema-methods. Tinto tisebenta ngelithemba. We've been given better hope. Mangabe unikwe ngemaZulu lithemba lelingcono, ubokwati ukuthi kude lokunye lokungcono lokungasebenta other than what God has given you. Kukhona tolo lengicabanga ukuthi nawe uyasati, khona tolo lesitadiko. Mangabe uyahamba uyawuthenga lento yakho, sewubuya nayo, noma i-cellphone, mababuta athi ulithengephi, mawusho lesitolo uthi, "Oh, ngithenge lapha," bathi, "Hawu, i-phone call le." Lokuthi ukuthethephi kulomuntu ukukhuluma ngequality yakho. Lokuthi leli themba sinikwe lizulu, leli themba lelisha, ubokwati ukuthi it's going to work for you. Akusifo ngikhomo, yinto le genuine, ngoba only heaven makes genuine and lasting things. Kuthiwa sinikwe lithemba lelingcono. We have a better hope. Bupristi baJesu benta lithemba lethu libe ngcono, ngoba sewemukelwa ngengati yakhe. Lithemba lethu lelingcono lisime ekuthenini Jesu ungasekudla sababe eNkulunkulu, uyasincusela. Awusewedwa, awusewedwa. Kunoma ngisiphi isimo, akusesikuwe kakhulu. Ake ngibekise, mangabe ufuna umsebenzi, so kunalomphathi kule nkampani noma kule contract, lo mphathi umngane wakho uyamati, umngane wakho uyamati lo mphathi. Sewu uyakhuluma kulomngane wakho, "Hey mngane wami, uyathi ngifuna lo msebenzi, nangiya umphathi." Mawucabanga umngane wakho angena njani? Probably utawuhamba athi, "Okay, let me take it up with him or her." Ayithatha indzaba yakho ngenhloso yokukhulumela. Ku-useless ukuthi wena langakwati, wena ufuna lo msebenzi, bese nawe sewuyahamba athi makhuluma umngane wakho, nawe uzame ukukhuluma, uzame ukumconvince, "Yebo, hey, vele ngiyafuna selo msebenzi." Wena saluthula, themba umngane wakho ukuthi utakubekela kangcono, ngoba bayatana. LiBhayibheli lithi sinelithemba lelingcono because we have Christ as our intercessor, as our intercessor. So kwethu lamuhla sekwethemba yena ukuthi, "Nkosi, uyathi ngiyakwethemba ukuthi ungentela inkonzo lengcono." Noma kungaba nenkonzo yebusuku bonke, ngicabanga ukuthi ngiyayijabulela, ngingayijabulela, but ngicela ukuthi wena nami singayengani, singayengeki, sicabanga ukuthi uma ungaya enkonzweni yasebusuku, sewubambane nenkosi ebusuku bonke, tikhona tinto leti tawushintsha. Hambe emthandazweni busuku bonke, but wathi ukuthi you are not changing things, but you are showing more your confidence in Christ, ukuthi, "Nkosi Jesu, ngithemba wena ungikhulumela ngcono, ungikhulumela ngcono, ungentela ngcono." Kungako ke bantu benkosi batawuba nemaphelekece. Utati khanzi unemaphelekece, uhambe udzinwe, ukuthi makuphela umnyaka ubuke emuva, ukhanze ngazuthi usebente kakhulu, uthandaze kakhulu, uzile kakhulu, unikele kakhulu, kepha nothing has changed, kude lokushintshile. Bese esikhundleni sekuthi ukhule ekukholweni, but ukhule ekujabheni. Ungabi ngumzalwane lengazuthi imilo yakhe ihlambulukile, ukhululekile. Bewuthandaza lapha ukuthi kulomnyaka lo wa 2020, angithi 2019 ngoba sophelile, ngiyehlukana. Hayi kabi bazalwane, hayi kabi, ningive kahle. Ngiyehlukana naliDubai nali leze life kungihlupha, ngiyehlukana nalo in Jesus name. Aphele 2019 solo uhamba ngalo Dubai lakho. Ucabange ukuthi angithandaze kakhulu, angithandaze kakhulu, angiyo receive kakhulu, ukhanze ukuthi nothing changes. Kusuka lapho utawuya etinyangeni because you are still trying to use the old way. Kani we've been given new hope, not old new hope, new way. Sinikwe ithemba lelisha. So ke bazalwane, mangabe utawukala ngekuthi bewubheke ukuthi utabe sowuyimillionaire by end of 2019, but soyi-zillionaire, ngisho njalo kami, ikhona i-zillionaire, awunalutho, awunalutho, awunalutho. Nawe uyadati nje, sandla suka esemlonyeni, sandla suka semlonyeni. Ucabange ukuthi ngenta njani ke nyalo, angihambe angicale crossa nebhoda, ngiye emithandazweni, ngiye etincekwini letigcotshiwe, angithathe tindiza ngidize, ngeke ngisho emave bantu, angidize ngiyothola letinto ngoba ngiyabona ukuthi tinto tiyenteka mawufika ecathatha wanyathela kulamave. Uyawuba nemaphelekece until Jesus comes. Why? Because you are looking for a method, yet God has given us new hope. Sinikwe lithemba lelisha, sinikwe lithemba lelisha kuKristu. Bazalwane, we are blessed. Noma ubukeka ubusekile noma awubukeki, ngicabanga ukuthi bani bebahlangana naJakobe bebathi, "Hawu mfana wami, yini, kunjani, ngingakuphani? Ulambile? Yebo, hawu bengicela emanti." Jakobe fully loaded with blessings, but he was still hungry. Whatever is happening outside of you does not change what has happened inside of you. Lokwenteka ngekhathi ngephandle kunjengemalihusha, makungasuka umoya la ubone amaphepha asuka ndiza, masivale kahle landlini ngeke ubone liphepha lisuka. Why? Because what is happening outside does not affect what is happening inside. Tinto letenteka ngaphandle tingenteka, but angeke tikushintshe lokwentiwe nguNkulunkulu ngekhathi, angeke tikushintshe. Kungaba nekugula, angeke kushintshe ukuthi unelithemba lelingcono wena, noma bese kungafika kubambe nanawe lokugula, but it does not change ukuthi ngekhathi you have a better hope. Angeke kushintshe ukuthi you are blessed with all spiritual blessings in Christ. Ubusisekile. Umsebenzi kungenteka ube affected in one way or the other, labanye kumbe bekutawuthiwa sekuthi umsebenzi kunjanjanyana. Please yathi nako kuba semsebentini nekungabi semsebentini does not mean you are blessed or not blessed. Uyasebenza, usebenzi, you are blessed in Christ, you are blessed in Christ. Lokuhle ngaleli themba lethu, our priest is a permanent priest now. Umpristi wethu lo nguJesu. Kule ndlela lenzala bebashintshwa abapristi, bekuphuma lo kungene lo, bebafa, but nyalo sinempristi. Awusathi ngiyacabanga ukuthi engabe lo lokhona nyalo ngibani ligama lakhe. We have one permanent lasting priest. LiBhayibheli lithi uyavelana nathi ngoba walingwa njengaloku nawe ulingwa, uyavelana nathi. So let our praise, let our praise, let our worship ring. Kumdumisa kwethu uNkulunkulu akube ngazi ukuthi siyacala siyagcina, hayi ngoba kunetinto lesabheke ukuthi tenteke. We want something to yathi thine sesime in that land where things are already happening. Sesiphila kuleyo ndzawo leyo. You are blessed in Christ, you are blessed in Christ, you are blessed. Noma ngabe kwentekani ekhaya, emndenini, kubantfwana, emsebentini, but liciniso emtimbeni wakho, liciniso linye ngileselibhaliwe la lithi ubusekile ngoba ukuKristu. Babe losezulwini, ngamoya wethu siyemukela kunambitsa liciniso lekubusiseka. Ngiyathi Nkosi, ngisakhuleka nje, kumbe lomunye longilalele bekatisola tehlulela ngekuthi yini athi akholwa asibonelo lesihle bomnakabo, botsatse wabo, kumbe nebatali bakhe, kumbe bantfwana bakhe bangalandzeli, bangakholwa, babe ngemahlongandlebe, babe setshwaleni, babe kuma-drugs, babe tigebengu. Unalowo mbuto loyo, kumbe sewuze utikhondemile wathi ake ngihambe ngiyobazilela. Yebo, kuhle, kepha ngiyathandaza Nkosi ukuthi lamhla ati-establish eqinisweni lekuthi it's not a method that will change this situation, but it's the hope, kuba sethembeni lesinikwe lona nguwe. Ngiyacela Nkosi ukuthi umuphe kuphumula emphefumulweni wakhe, atibuka tikhumbule ukuthi by the way, I am living in the land of the blessed. I'm blessed going in, I'm blessed going out. My children are blessed. Noma sitha besingabe sibabolekile, sisayawucenza ngabo nje, but I am blessed with my children to the glory and praise of your name. Akube njalo Babe, yenta lokholwa nguwe eve bunanzi bekuthi umethulile umthwalo, umethulile umthwalo, wamshiya neliculo. May the joy of the Lord be our strength manje kuze kube phakade. Siyabonga, amen.